Abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Iya. Bang, kalau pengen baca koran, ambil aja koran di dalam lemari. Betul. Kalau bukan lantaran lamaran, kagak nanti saya sama rombongan datang kemari. Oh, jadi lantaran acara lamaran datang Iya. kemari. Gua pikir rombongan dari LKB kali pakai kucing semua gua katanya mau kemari. Acara lamaran, Bang. Kalau masalah soal acara lamaran mah boleh-boleh aja, Bang. Lu mau ngelamar siapa? Yang lu cari siapa? Pok Salsa. Nih, pengantin laki yang ganteng nih. Bang Rizky. Bukan main. Oh, Salsa. Pok Salsa nih yang cakep. Pengen dilamar sama Bang Rizky, yang gantengnya kagak berujung. Bukan main. Saking gantengnya keren. Ayo tuh. Ikan gabus, ikan rawa di Brunei sono manjuk empahe. Maksudnya? Bagus lu bertanya, Pok Salsa di sini ada 3. Nah lu. Bang, katanya Pok Salsa ada 3, bener kagak, Bang? Lu cari Pok Salsa yang mana? Satu salsa, satu salma. Oh, Nah, yang salsa. Ada salsa dong lagi kayak cuci piring di belakang. Nah, bukan.